A chi, yr hen dynes Paul yma, yn siarad efo ni. Wel, dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn i chi bore yma. Beth pe na bai genon ni Nadolig? Beth pe na bai'r Nadolig yn bod? A beth pe na bai Iesu Grist wedi dod? Gofyn i gochwyn, be fasech chi'n ei golli fwyaf petai na ddim Nadolig, petai na ddim heddiw i ddathlu ac i fod yn edrych ymlaen ato fo. Gofyn, pwy sy'n fodlon deud beth sy'n nhw'n golli fwyaf? Dyna ni ddechrau efo'r, wel, un o'r rhai hynna. Chi'n meindio fe i ddeud hynny i'r list? Da ni di'ch miwtio chi gyd, mae rhaid i chi ddad-miwtio os da chi am ateb. Colli cwmni teulu. Dwi'n meddwl di fwyaf. A Francis a Bryn, dolig olan yr Wyddgrug o bosib? Ie, bosib. Ie, teulu, o'n i'n mynd i ddeud hefyd i ddweud y gwir. Ironic Bright, ni'n meddwl teulu heddiw, ond ie. Ond mi byddwn ni fori, so ie, teulu a Nadolig. Ie. Rhywun arall? Rhywun yn mynd i golli'r, os ydyn nhw'n colli'r Twrci? Na. Colli yr anrhegion? Wel, mae gen bawb ddigon o bob peth yn does. Hynny'n siŵr yn dydi, yn ni yn y fan yma. Ond mae gen pobl i lists a maen nhw wedi edrych ymlaen at gael pethau, yn siŵr. O ffordd o ddangos cariad ydi o'n de. Ie, yr hoi yn hyfryd dros ben. Be sa chi'n golli meida? Sori, o'n i wedi gorfod gadael am funud. Wi ddim wedi clywed y cwestiwn. Petai gennon ni ddim Nadolig o gwbl. Petai Nadolig ddim yn bod. Be sa chi'n golli fwyaf? Mae'n anodd. Wel, jyst yr holl gariad sydd o gwmpas. Mae lot o newyddion drwg, dwi'n gwybod. Ond yng nghanol y newyddion drwg a'r popeth drwg sy'n mynd ymlaen, mae yna gariad aruthrol yn y byd yn does. A dwi'n lwcus o gariad, teulu, ffrindiau, chi'ch dau, gweinidogion ni yn y capel. Jyst colli cariad bydden ni. Y teimlad o gariad. Hyfryd. A mi fysa ni gymaint o bethau ar goll rwsyd yn bydde. Petai na ddim Nadolig. Be arall bydde ddim genon ni bydde genon ni ddim eglwys, ddim gwasanaethau, ddim byd i lawenhau yn ddo. Gobaith i'w rhannu chwaith. Mi ofynodd rhywun y cwestiwn yna. O'n blaenau ni mewn gwirionedd, y cwestiwn da ni'n ofyn rwan, beth petai'r Nadolig heb ddod, wrth iddo fo sgwennu i lyfrau. Y gyfres yna sydd yn mynd â ni i Narnia, y lle yna, lle mae hi wastad yn euaf rwsyd. Wastad yn oer, yr diwrnod byra o hyd. Mae hi'n euaf drwy'r amser, ond byth yn Nadolig. Dyna chi le digalon i fod. Dychmygwch y fath le yn oer, yn ddi-offaith,
yn ddi olau ac yn eiaf ac yn llwm bob amser heb unrhyw lygedyn o Nadolig a llawenydd yn perthyn iddo fo. A dyna oedd disgrifiad un o'r cymeriadau yn yr gyfres Narnia yma, The Lion, the Witch and the Wardrobe, ynglyn â'r lle hwnnw. Cyn i Aslan ddod, cyn i'r brenin ddod i gymryd i deyrnas eto. Chi'n gwybod, mae'n gymaint o gyffelybaethau Cristnogol yn y fan yma. Yr un sydd yn dod ar Nadolig, i ddod a Gwanwyn, i ddod mwyn i'r dydd gael ymestyn, mwyn i'r goleuni gael i rannu, ac mwyn i'r Nadolig gael i ddathlu yn ernes o hynny rwsyd, yn dawn pump o'r cwbl ydyn ni yn mynd i'w fwynhau. Eto, wrth lawenhau y mywyd Iesu Grist, wrth ddathlu yr hyn mae o wedi wneud droson ni, i hyd yn oed i groes a'i atgyfodiad hefyd. Ydyn ni'n diolch bod y cyfan gennon ni oherwydd bod o wedi dod a cael ei eni. Na ystyr Nadolig, ynde? Yr geni, y natws, yr un sydd yn cael ei eni, ac felly yr natal o'r Nadolig, fel dyn ni'n dweud yn Gymraeg, yn dathlu y geni yma. A dyn ni am glywed, mae Miriam am ddarllen ar yn cyferni, hanes y geni cyntaf, fel y buodd o, a methlem ar y cochwyn yn ôl Mathew. Iawn. Mathew 1, adrodd 18. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist, pan oedd Mair ei fam wedi ei diweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod yn hun feichiog o'r ysbryd glân. Achar ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond, wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid â gofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd iddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r cyfnod. Wele, bydd yr wrif yn beichiogi ac yn esgor ar fab a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw o gyfieithiau y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwrs, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymyn a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfarthrach a hi hyd yn nes iddi esgor ar fab a galwodd ef Iesu. Fawr, yn braf cael pobl o Lundain hefo ni yn ôl. Nan, fysa ti'n cynnig gair o weddi dros bawb ohono ni a pob dim sydd ar yn calonau ni y bore Nadolig yma. Dwch chi ni weddio. O ddiwyn tad, da ni'n diolch i ti am yr hyn da ni newydd i glwad. Ac da ni'n jyst yn diolch am y cysur yna. O wybod, hyd yn oed yn ystod yr flwyddyn anodd yma, 2021, dy fod ti wedi bod yn Emmanuel. Ac y byddi di hefyd yn 2022 yn Emmanuel. Mae Duw sydd isio bod efo ni wyt ti. Ti ddim yn Duw sydd yn deud na fydd yr rhaid i ni fynd drwy amgylchiadau bywyd, ond be bynnag fo'r amgylchiadau hynny, ti'n gaddo bod efo ni. Ac felly o ddiwyn tad nefol, y Nadolig yma, yn fwy na ddim byd arall, o ran sicr yma pethau yn gallu edrych, da ni'n diolch i ti am y sicrwydd, y Nadolig cyntaf hynny, a'r sicrwydd hynny ydy dy fod ti isio bod efo ni, dy fod ti wedi dewis dod i'n byd ni, mwyn bod efo ni. A da ni'n diolch i ti hefyd, mae fel babi bach y ddos ti'r byd, fel babi bach oedd yn gwbl
ddibynadwy ar ei rieni, yn gwbl ddibynadwy ar y teulu yn ei gynnal o. Ac felly o Dduw ein tad, cliw ar bob dim yn ein calonna ni rwan, sydd yn ofna, yn deheuada, a'r cyfan sydd yno ni. Helpa ni felly o Dduw ein tad nefo. I ymddiried yna ti ac i gofio mae un fel hyn wyt ti, un sydd yn dymuno bod efo ni. Ac felly dyn ni'n gofyn hyn yn enw yr Immanuel, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn. Nawn ni glywed canu ymhellach ynglyn â'r geni hwnnw i orwedd mewn preseb roedd creuwr y byd. Neu mae'r geiriau yma yn chydig bach yn wahanol i'r rhai dyn ni'n arfer i canu. Ond yn eiriau sydd yn gyfieithiad o'r garol Away in the Manger. A cofio mae'r un bychan yn yr preseb hwnnw. Excuse me. Oh. This incredible. Rhaid I ni gael rhyw advert o rwle, doedd? Da ni wedi arfer efo'r adverts am wahanol bethau yn ystod y flwyddyn, radiators, and lwcus. Ie. Na dyna oedd o. Ond gofyn yr cwestiwn yma eto, beth hynna bai'r Nadolig wedi dod. A gofyn petai a petasau yr ydyn ni wrth ofyn hyn. A meddwl ynglyn â'r hanes i gyd. Falle bod chi'n gallu gweld y sgrin yn y fan yna. Beth petai, beth pena bai. Beth petai Mair wedi gwrthod cydsynio ar y cochwyn i yr hyn yr oedd yr angel yn ei ddweud oedd am ddigwydd iddi hi. Beth petai hi wedi dweud, na, ddim fi. Paid, dwi ddim digon da. Na i ddim gwneud fel yr wyt ti am i mi wneud. Na i ddim bod yn lawforwyn yr arglwydd. A beth petai Joseph wedyn wedi gwrthod y neges hefyd a penderfynu nôl i fwriad ei hun i roi Mair heibio yn dawel bach. I adael llonydd iddi hi. Ac i ddioddef be bydde canlyniadau hynny wedyn. Beth petai y ddau ddim wedi cyrraedd Bethlehem. Tas nhw wedi penderfynu aros ar y ffordd yn rhywle. Nes at yr achos. Petai'r baban wedi dod ynghynt, os bydde'n y baban i ddod. Beth petai'r gwir doeth
heb alw heibio Herod a'i hysbysu fo ynglyn â'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd a gofyn ym mhle'r oedd y brenin yr Iddewon i gael ei eni. A Duw a'n gwaredo beth petai Herod wedi llwyddo yn ei fwriadau melltigedig. Mi lwyddodd ddigon i greu tristwch a chynnwrf a gan i fyrwch difrifol yn yr holl ardal yna yn lladd yr rhai diniwed. Ond lwyddodd o ddim yn ei fwriad i fod yn lladd yr un oedd yn dod i fod yn brenin yr Iddewon. Ac mi eithon nhw i'r aifft beth petai nhw wedi aros yn y fan honno, ac heb ddychwelyd oddi yno. Wedi cael byd brafiach yn y fan honno, ac ddim wedi dod yn ôl i Bethlem, i Nazareth, i setlo i lawr yn y fan honno ac i fagu'r plentyn yma yng nghanol pobl Dduw ac yr rhai oedd yn disgwyl diddanwch Israel. Be fydde wedi digwydd? Etc. Ydy'r cwestiynau yna. Beth bydde'n hanes ni? Petai y Nadolig ddim wedi bod fel ac yr oedd o. Bryd hynny ar y cochwyn cyntaf un. Ond dyn ni'n gofyn y cwestiynau yma, ddown ni nôl i'r fan yna, yn y man. Dwi'n gofyn y cwestiynau beth petai, beth pena bai. Ond mewn gwirionedd, fel mae amryw ohonoch chi wedi dweud wrtho fi o'r blaen, does dim diben difaru. Does dim diben edrych yn ôl a dweud beth pena bai. A mae'r cyfan wedi digwydd. A dyn ni'n derbyn yr hyn sydd wedi digwydd ac os ydy o'n digwyddiad llawen, dyn ni'n llawenhau ynddo fo. Beth petai na ddim pandemig wedi bod, dydwch? Dyna di'r cwestiwn. Ac mi fydden ni wedi gallu parhau fel y gyroedden ni, parhau gyfarfod, parhau fynd o naill dŷ i'r llall, parhau fod yn annog yn gilydd. Felly, yn y rai wedi dioddau yn enbyd oherwydd y pandemig. Mae o wedi effeithio yn ofnadwy ar fywydau cymaint o bobl. Mae gosto, nid yn unig yn ariannol, wedi bod yn aruthrol. Mae gost o'n emosiynol, mae gost o'n mhob teulu a'i gysgob dros y teuluoedd lawer hynny, ac ysgolion ac ofalwyr. Mae'r cyfan wedi bod yn dreth aruthrol arno ni. Beth betai'r cwbl heb fod, ni'n dychmygu yn dydyn. Na fydde'r cwbl wedi gallu pasio heibio i ni. Dio ddim drosodd eto, ond fel y gaeaf hwnnw yn Narnia, rwsyd, oherwydd bod Aslan yn dod, a mae yna Nadolig yn dod, a mae yna Wanwyn yn dod hefyd, bydd aw eto hael ar bryn. Ond bod angen i ni gyd dynnu at yn gilydd, bod angen i ni ofalu am yn gilydd, bod o'n neges i ni gyd yn ystod y pandemig yma i fod yn parhau annog yn gilydd yma. Parhau ofalu am yn gilydd yma. Ac yn cofio am yn byd ni yn gyfan mewn gwirionedd, oherwydd yn bod ni'n un byd, mae Duw wedi caru'r byd hwnnw, cymaint des anfon einig fab, iddo fo ac un plith ni, mwyn i ni'na hefyd gael caru y byd yma dyn ni'n byw ynddo fo. Felly, bod angen gofalu am bawb sydd yn byd ni, bod nhwtha hefyd yn cael ei brechu fel ni'na. Meddyliwch amdano ni wedi cael tair brechlyn yn ystod y flwyddyn sydd wedi mynd heibio'r rhan fwyaf ohono ni. A'r byd mewn llawer man megis cochwyn ar y gwaith yna. Bydd y pandemig beryg iawn ddim drosodd, nes y mae'r byd yn gyfan yn cael yr gofal yna. Ac i ni'na fod yn gweithio at hynny ac i garu'r byd mewn gymaint o wahanol ffyrdd hefyd. Fel y mae Duw yn caru'r byd yn ei fab. Ond, nawn ni ddim gofyn, ac os ydyn ni'n gofyn, beth petai a beth petase, Duw heb anfon i fab.
Mae hynny'n amed Duw ei hun, cynamed fwriadau Duw ei hun. Oherwydd be wyddon ni bod Duw yn driw i'w air, bod Duw yn gwybod beth mae o'n bwriadu ar yn cyfer ni. Mae bwriadau, fel mae Jeremia yn sôn yn ei lyfr yntau. Mae fi sy'n gwybod fy bwriadau a drefnaf ar eich cyfer. Bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi chwi ddyfodol gobeithiol. A dyn ni'n diolch, mae dyna di bwriad Duw ar yn cyfer ni. Na adnodau yna'n Rhufeinied, ges i'r fraint o'i darllen nhw yn nercwys y bore yma. Ar un unau hefyd cael yn llenwi a gobaith. A'r ysbryd glân yn gwneud i ni orlifo a gobaith yn bywydau. Dyna fwriad Duw ar yn cyfer ni, oherwydd fod o wedi dangos i gariad tuag ato ni. Fel mae Ioan yn sôn yn ei lythyr cyntaf, bod wedi anfon unig fab i'r byd er mwyn i ni gael byw trwyddo ef. Felly, mae Duw yn cyflawni fwriadau, ac oedd rhaid i'r Nadolig fod, oherwydd bod Duw wedi creu dyn, ac wedi rhoi raddewid yn ei adda, raddewid i Abraham, raddewidion i gyd drwy'r Hen Testament, ac y mae yr hen bobl yna, y saint wedi'w credu nhw i gyd drwy ffydd, ac maen nhw wedi edrych ymlaen at yr hyn da ni'n ei ddathlu heddiw, cyn i ddyfod. A dyn ni'n edrych yn ôl ato fo, ac yn diolch bod Duw yn un sydd yn cyflawni i addewidion. Yn cyflawni air os di'n deud rhywbeth, y mae o yn digwydd. Wahanol iawn i rai ohono ni efallai, allwn ni ddim cyflawni'n addewidion i gyd, ond y bethau'n dod ar yn traws ni. Ydyn ni'n newid yn meddwl, ydyn ni'n simsanu. Mae'n gwleidyddion ni yn yr un modd yn ffendio hi'n anodd i gyflawni haddewidion i gyd. Falle bod nhw'n gaddo gormod. Falle bod nhw yn gwneud un peth ac yn dweud peth arall. Dynol ydyn nhw. Ond dyn ni'n rhoi diolch am bob arweiniad dyn ni'n ei gael a bob arweiniad doeth ar hyn o bryd ac yn gweddio. Am fwy oedd thineb i'n harweinwyr yn hynny i fedru cadw ei gair, i fedru trefnu yn ddoeth ar yn cyfer ni'n nghanol yr cyfwng yma. Ond yn yr arglwydd Iesu Grist, yma Duw yn cyflawni holl addewidion i ni. Ynddo ef, meddai Paul wrth y Corinthiaid, ynddo fo y mae'r i holl addewidion Duw. A dyna pam mae trwyddo ef yr ydym yn gallu dweud, neu'r ydym yn dweud, amen, gogoniant Duw. Dyn ni'n cadarnhau ac yn diolch bod Duw yn cadarnhau i addewidion yn Iesu Grist. Raddewid na gafodd ei chyflawni ym Methlehem. Pan ddaeth cyflawniad yr amser, meddai Paul wrth y Galatiad eto, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu'r rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. A chan ein bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefain Aba Dad. Nid yn unig felly cyflawni addewidion y ma Duw yn Iesu Grist. Nid yn unig bod yn farnwr a bod yn gwneud fel mae o wedi dweud, ond mae'n gwneud hynny mewn trigaredd ac am i ni berthyn i'w deulu a bod yn agos ato fo a gallu dweud Aba, Dada neu Dadi, be bynnag. Oeddech chi'n galwch tad, dyn ni'n galw'n tadau. Aba oedd yr Iddewon yn galw i tad. Ac mae'r ysbryd glân yn calonnau ni'ne, yn helpu ni'ne i alw Duw yn dad ac i agosau mewn cariad ato fo, oherwydd i fawr gariad tuag atom ni'ne. Felly, dwch i ni gloi gyda gweddi gan gofio bod Duw yn cyflawni addewidion, a bod yr addewidion hynny yn y rhai o gariad ac o ddaioni ac o obaith ar yn cyfer ni. Wrth i mi ddarllen yr weddi yma,
Mi wnawn ni gofio rhoi diolch am y Nadolig. A diolch bod ni'n gallu llawenhau hefo'n gilydd ar yr wyl yma. A dyn ni'n dymuno Nadolig llawen iawn. Nadolig llawn gobaith. A Nadolig llawn cariad. Fel y peth yna roeddech chi, lawer ohonoch chi, yn mynd i'w golli fwyaf petai y Nadolig ddim yn bod. Colli'r cariad. A heb wybod am gariad Duw, byddai gennym ni ddim cariad i'w rannu misg yn gilydd chwaith. Chi'n ni lygu pen felly a rhannu'r weddi yma hefo chi. Gweddi ar y Nadolig. Da Tregarog, helpa ni gofio Geni Iesu, fel y cawn rannu yng nghân yr angylion, yn llawenydd y bugeiliaid ac yn addoliad y doethion. Par i borth casineb gael ei gau a ffordd cariad gael ei agor ledled y byd. Deied caredigrwydd gyda phob anreg a dymuniadau o ddaioni gyda phob cyfarchiad. Gwared ni rhag drwg, trwy'r bendith a ddaw gyda Christ, a dysg i ni lawenhau gyda chalonau glân. Bydded i fore'r Nadolig ein gwneud yn llawen i fod yn blant i ti, a hwyr y Nadolig ein dwy'n ni'n gwlau gyda meddyliau diolchgar, yn barod i faddau ac i dderbyn maddeuant mwyn Iesu. Amen. Ac mi garwn ni eich gadael chi. Hefo'r garol, dyn ni'n arfer i chanu ar ddiwedd yn hoedfa gymyn yn Bethesda ar fore dydd Nadolig. A dwi'n feddwl mai o dy uwchfyddloniaeth rydyn ni'n arfer i chanu. Mae'n lawer o draddodiadau i ganlyn ar Nadolig. Mae'n braf cael gwneud rhai ohonyn nhw y Nadolig yma fel arfer felly. A gobeithio byddwch chi fel teuluoedd yn gallu cadw lot o'ch traddodiadau chitha hefyd. Y traddodiad yma i ddod o gwmpas y Carolau, i addoli hefo'n gilydd, i ddod ac i sylwi ar yr una aned yn yn plith ni. Mi glywed, os gallwn ni, o dy uwchfyddloniaeth yn cael ei chanu. Oh
Hyfryd dros ben. Mae'n canu yn y fan yna. Gan edrych ymlaen at eich gweld chi eto yn y flwyddyn newydd, trefniadau fel y gyma nhw ar hyn o bryd i ni gyfarfod yn ôl yn harfer felly ar ddechrau'r blwyddyn. Dymuno'n dda i chi, Nadolig llawen iawn. Dowch i ni gael rhannu'r bendith efo'n gilydd hefyd os gallwn ni dadfiwtiwch os ydych chi'n gallu. I ni gael rhannu a weithio'n gilydd. Gras Ein harddwyd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, a fyddai awr hon hyd byth. Amen. Hyfryd eich gweld chi, cofiwch hefyd. Nadolig llawen. Gasgwch. Nadolig llawen fel. Nadolig llawen. Diolch i Mwynhewch. Braf eich gweld. Peter Beth ydy'r hynna bobl. Hwyl. Nadolig llawen bawb. Nadolig llawen. Diolch.